Ngarang hianggai nini panba Ningol Chak-Kouba numita Chak-Kouba ki thoram pangthoktana paksana tampaki mafam khayada wakan mifam chatakrai wakan mifam aduda Ningol Chak-Kouba ki damak laingakna Ningol singda tambiba khudol chara henbagi khongjang haibana chingba waro sing thaba banner sing sasanaki wakan mifam sing aduda saruk yakhibi maira paibi singna Manipur hauzik leiriba irang asina maram oiraga micham miyam kaya awana mayokna hannabagi mathakta Machamasu mabung maupa kaya laikidabagi awa chaitheng mayoknari asigumba fifam asuna maram oiraga lamdam asigi pari puri kayagi haktaktagi chatnaduna lakpa lamdam asigi achoba kumhai oiriba Ningol Chak-Koubagi thoram asi leptuna wakan mifam asi chathabani haiki Ningol Chak-Kouba leba ki oiba chauba kumhai ase maitai gi oiba Manipur dagi chatnaramlaba kumhai asi lepcharaga aikhoi gi laikai asigi oina leikhidraba amadi lanjenariba mayamgi awaba phongdokpa nungaitaba phongdokpa oina ngasi ase Chak-Kouba leppe haiba utpa oina aikhoi ngasi drana ase phamjaban tahi amagi lorok panthagi lou sing loba matungda aikhoi chanoude lainthouda kalab matungda aikhoi je mayam ibung ipasing jiga pukmen paumina thabak sinnaba kaya dagi unadaba mayam ase ngasi Chak-Kouba nimisida unadana karamna pali habigi awa nungai wari mayam ama tharuk yaminadana phongdokmina gadaba ado ngasi gi oiriba ithaki pomasida aikhoi madugi pukning ihulado laitadana sarkar dasu aikhoina sarkarna masak khangjadaba khoi je kanano khoi kai tawgadagi khangdabadagi hojik bawa lana se sathadana leibani masigi maram sidagi aikhoina pendaba phongdokpa oina aduki matik aikoi Ningol singna ngaijadana laiba chahi magi Ningol Chak-Kouba se masigi mahutta aikhoina masideda dharna phamdana wakat mifam phamdana leijabani hudi akoina phamjari beje chaisu mayam Chak-Kouba numisida cha mayam sigi tugi boina ko akoina phongle nungai to phongtok tabani adugi manungda hudi angang ahum mari mangi beje siju magi leiraji puthokpiu adugo phagera pharoira mihat phagera pharoira masada mama pada senabiu